Balong! Nga aja, uncle. Balong! Ada ice yo man, may saman. Wait lang, uncle, pa na agala. At yun, uncle. Ini balong. Nyamo ni uncle, nawan lalima mo, uncle. Awang ngarod balong. Awang ngarod ti bariyada ije nagkatatay ka iso ngarod tay no mabaryama ta ki isublik jay bayad ko dito ina eh. Ayan, uncle, awan ti pang baryak. Ay si ngarod balong. Nagpuskol mo trupa ni Angkulen, nakan matang arak di sa bali, tapos umaylag pa barya kanyak. Balong! Balong! Lighter you man. Nga ko nam, uncle. Kuaman balong, lighter you man. At yun, uncle. Ay, makisindi na lang balong ta awang namin ti lighter da ji nagkatang bawal sindi ka no. Bagiti pa napalinggaya. Talaga nga ni uncle, ibusun na to pasensya. Kasi la talaga ng uncle, basit lang nun. Balong! Supot nyo man, aji, nagbasutan nyo lang. Awang namin ti supot, aji, nagkatara. Yung nagatayo pa ito papanak, or aji, nagbasutan nyo lang, balong. Kadlawa man la uncle, puro kalapas pasuyot to yun. Tapos nga ang kagatang ditoy. Awan uncle, pang-asyo. Tatoy la ko, kanya basta-basta maibos. Yung ti pasensya na ibuson. Uy, balong, supot ko na. Taga-inop kan sama. Thank you, balong.